hmasa bik ah caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Hika hmun i Bawipa sinah lawmhnak rai thawimi zumtu nan dih lio cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh timi zong kha vun nolh ṭhan ka duh. အခုလိုနေထွနေမဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့လာရောက်ချီးမြှင့်သွားတဲ့စုခွင့်ရေးစခန်းမှူးနဲ့လောက်ဖော်ဆောင်ဖက်မြအပေါ်မှာအထူးပဲကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်လည်းထပ်လောင်းပြီးတော့မှပြောကြားလိုပါတယ်။ဒီနေ့အဖြစ်ကျွန်တော်လောက်ယူလို့ရှင်တာမန်လောက်နေတဲ့အစီအစဉ်မဟုတ်ဘဲနဲ့ဒီနေ့ကအထူးအစီအစဉ်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အစီအစဉ်အချိန်ကာလကြာမြင့်မယ်ဖြစ်ပါဖြစ်ပါတယ်။တေခံခွင့်လွှတ်ပေးကြပါလို့ကျွန်တော်တောင်းပန်လိုပါတယ်။အာကန်ဒူနာတာမတင်ခေါ်လို့ Thlaphuah thiamtu pa nih timi cu vawlei hi duh tlin lonak ram a si tiah a ti bantukin nihin hi voidang i konghman kan tuah tawnmi, kan i pum tawnmi, thla kan cam tawnmi a si loin kan nunnak ah kan ton bal lomi lungkhin khua tuanbia um bal lomi ni le khua caan a si. Cucaah cun nu le pa hna zong lungsau tein umthut kan i zuam hna lai. I tuhin nazi ni si a vun linsa pah cang. Kan paw te zong a khing pah i a mit kum zong kan um lai. Kan mit a kuh zong khan ti hnacheh lo tein kan i hngilh hna lai i pawng le kam zong khan hna hnawh lo in ti aya paya an kan i hngilh pah ko hna lai. A ngai mi nih aya paya kan ngaih ve ko hna lai mu. E zan lei ah zeihmanh program um ti lo i ei dong lawng kha si ko cang. Nan nih cu zeihmanh tuah hau lai lo. A chuak tu khing tu nih khan cawan tuah lai ka khin zan lei a caan zat cun a wa sa in si lai maw ṭha ti si lo. Wa sa in ei lai. Caan hi nan kan i lawm hna lai. Zei ruang dah kan i lawm lai kan ti Bawipa ṭhatnak ruang ah si. Cucaah cun nihin cu chun ni tlak a herh le Bawipa kan thangṭhat ko hna lai. Salm catialtu pa nih timi cu kan ti bantukin nihin ah kan ni cu Bawipa sunlawinak ca si ko seh. He kan duhnak tlam a tling lo. Hakha i committee upa zong nih pakhat pa kan kan treasurer pa zong nih a rak chim cang bantukin kan hnulei kum thong hnih le kum hra March ni 11 tuanbia kha kan hun zoh ṭhan a si ahcun hi khua hin ngaihchiatnak nganpi nih a kan den i mi vialte mitthli a tlai. Van zoh ah a sang, vawlei zoh ah a pit i mi vialte cu chim awk hngal in mitthli cu kan rawl a si ko. I kha thawngpang kha vawlei cung hmun kip ka kip nan hun kan theihpi i hika hin zeitindah rian kan ṭuan lai, zeitindah kan cawlcang lai, zeitindah kan um lai, zeitindah kan ṭhut ding a si lai, zeitindah kan i ṭhithruai lai timi kha a phunphun in khua an ruah cuahmah lio caan ah khan kannih zong kha Rengkun lei Senthang kan u le pawl hna zong nih khan kha zeikhom si zongah anmah lungkhin khua lawng i committee kha tlam a tlin khawh lai lo caah Hakha i ummi nih hin committee rak tuah ve tuah u law ramdang le pehtlaihnak thawngthanhnak ca kuan ah internet kong email kong ko ah nannih Hakha i Sanṭha committee rak phulh ve ko u law cu nih cun rian rak ṭuan ve tuah u law anmah data lungkhin khua i meikang committee hna he khan kut tlai in kut sin rian rak ṭuan u law ṭha lai tiah an kan ti bantukin Hakha khan mei ṭha ah committee cu kan tuah ve meeting kan tuah ve i Pu Sai Bawi te inn ah meeting kan tuah. Pasarih pariat kan si tu zong hi rak phan ding an si ve ko nain Kachin lei a kalmi an um, Rangoon ah operation ai tuahmi an um, Kalaymyo ah a kalmi an um caah khan committee kha kan zate in pasarih le pariat hrawng kha rat ding kan si kan i tim ko nain tlam a tling kho lo. Atu a rak phan komi hi committee chungtel cu keimah le Pu Sai Bawi le Sia Bawi Ceu Ling lawnglawng he a rak phan komi kan si. Tlamtlin lonak ruangah le Pu Chan Bawm Pu Chan Pum kha a dam lo caah nan sinah an rak phan kho lo. Zeikhom a si hmanh ah a rak phanmi vialte ta hin Bawipa sinah lawmhnak thlacamnak hi hmang ko sih kan ti caah khan hika le khua le zong nih timhlamhnak nganpi nan rak ngeih bantukin nihin ah kan program cu tlamtling tein a kal cuahmah ko. Hi committee rianṭuannak ah hin kanmah le a chim duh lo. Cu tikah a Philistine miphun pawl nih khan hi na vapa hi na tlangval pa hi na thah khawh a si ahcun laksawng tampi kan in pek lai tiah an ti. Sui phaisa tampi kha bawm khat in an i ken. Songkhoi mu songkhoi nan ruan an i ken i cucaah cun Delilah nih khan Samson kha zeitindah ka thah khawh lai ti kha ai tim. Voi tampi ah nu pawl nih khin pa pawl kha tlangval pawl kan ti lai maw duh taktak lo in vel hlei a thil ruangah maw zei ruangah maw an duh tawn hna i voi tampi ah fahnak an pek tawn hna. Delilah nih timi cu Samson ziah na lung ka cungah um tak tam ṭung lawn kan doh tiah na ka ti. Na lung hi na lung taktak si tung le ti na kan dawt. Samson nih na na sin na ka chim duh lo tiah Delilah nih Samson kha al chi peng tikah Samson nih khan ai sum kho ve ti lo i a donghnak ahcun Delilah kha a ṭhawnnak a chim tikah khan Samson cu a nunnak lak lak in um ding kha kan theihmi si. Cucaah cun nihin ah Bawipa Pathian nih lungthin khua cung i a thinhunnak cu Bawipa Pathian thinhunnak cu a dam cang. Nihin ah a thinhunnak cu lawmhnak a kan serpiak cang. Bia kan pe lai Israel caah cun dap bantuk ka si lai ti. Israel caah cun dap bantuk ka si lai ti a tin cu nihin ah nu le pa le hna lungkhin khua caah dap ti van ruah tangter cu Bawipa Pathian a si lai. Lily pangpar bantuk in a par lai ti. Lily pangpar cu ai dawh tuk mi par vialte lah a min a thang mi hlan kan pu kan pa hna nih an nungak hna sinah hla an rak phuah tawnmi cu lily pangpar bantukin tiah hlaphuahnak an rak tuah tawnnak cu lily par hi ai dawhmi si caah Bawipa Pathian nih Israel cu lily pangpar bantukin a par cang lai ti. Pathian min thangṭhat si ko seh. Fek cang lai. Phaizong kung bantukin fek in hran an lut cang i keimah ah hin zomh awk tlak an nung cang lai ti kha a ti duhmi a si. A nge no bantukin Chiti bantukin a rin a hei lai. Olive thing cu David siangpahrang pa nih khan Jerusalem temple saknak ding ca khan olive thing vialte kha Lebanon tlang ah khan a rak khomh, a rak khomh, a rak khomh hna i biakinn saknak ah a rak i tim nain David nih Bawipa biakinn a sa kho lo. A ruang cu zeidah si kan ti cun David nangmah nih cun keimah thangṭhatnak in cun na sa kho lai lo. Zeicah ka thisen na kut ah thisen ai neh ti. David kut ah thisen ai neh caah Bawipa Pathian inn a sa kho lo. Minung hna voi tampi kan sual kan pa zong kan duhmi thil kan tuah kho lomi kha Bawipa Pathian hna tlak lo ruangah a si. Cucaah cun nihin ah nu le pa le nau hna, nihin nih kan tuah kan sermi hi kanmah kan si ti khon ah ti hlah usih. Bawipa Pathian ṭhawnnak a si, Pathian sunparnak a si. Cun a donghnak le kan kal lai i Israel cu ka thladem tangah khua a sa ṭhan lai i ka rawl kha tampi nan cin ṭhan lai. Israel cu keimah tangah hin ka thladem tiva a luang ṭhan lai, an ram cu a par ṭhan lai, mi vialte nih Bawipa Pathian an thangṭhat ṭhan lai tiah a timi kha kan hmuhmi a si. Mitsur ruang bantukin an ṭhang hluahmah lai i Lebanon mitsur hang bantukin an min a thang lai. Mitsur ruang cu loklung ah khan kan hmuh tawn bantuk a theipar a hnah an hun caw ṭhan i theipar tete an hun ngeih ṭhan i ai dawh tuk i Israel miphun vialte hna nih nunnak caah an hman bantuk Bawipa Pathian kha kei cu an Pathian ka si ṭhan lai. Annih Israel miphun pawl cu ka miphun an si ṭhan lai. Ka thluachuahnak cu an cungah ka bawmh ṭhan lai. Ka hmai ka hmai cu an cungah ni bang ka tlanter ṭhan lai. Nihin ah Israel miphun cungah an Pathian ka sinak kha a than ka phuan ṭhan lai tiah Bawipa Pathian nih Hosea hmang Israel miphun pawl kha a timi hna kha kan hmuh si. Cucaah cun hika han a bia donghnak le a ti cu si kan si cun nanmah dawrnak an petu hna farkung cu keimah hi ka si. Nanmah dawrnak a far an petu hna farkung cu keimah hi ka si ti. Nihin ah inn kan sakmi kan i dawrnak khi farkung a si i a cung i kan cihmi cu chanphio a si i a pang kan khehmi cu chanphio aa khehmi zong kan um i farkung a khehmi zong kan um i a zel ah farkung far kha kan phah. Cu far tang ah cun nihin ah nu le pa u le nau hna ramdang ramleng ram chungin a kan dawtu hna nih chanphio tap kha tap hnih te, hni zun kha zun hnih te, angki zun kha zun hnih te, ti le rawl facang tun kha tun hnih te, cite ngapi ti bantuk, muka plastic ti bantuk a dawt ne Bawipa Pathian nih a ṭhatnak a thluachuahnak cu lungkhit khual in a rak kuat thluahmah, a rak kuat thluahmah ko, a rak phah kuat thluahmah ko. Nihin ah kan don cuahmah mi hna Bawipa thluachuah a si. Bawipa Pathian nih nanmah nan i dawrnak farkung hi keimah ka si ti. Bawipa Pathian min thangṭhat ko seh. Tiah hram cu Bawipa Pathian keimah ka si ti. Cuah cun nihin kan hmuh kan tong thanmi vialte hi Bawipa Pathian lawng te si Bawipa Pathian lawng te si caah kan hnulei nun chun kaltan atu in hmailei ah kum thong hi le kum hlei kan in pin le hin Bawipa thluachuahnak ram lei ah kal hna usih. Kan sualnak phuang in thluachuah kan petu Bawipa Pathian sinah hin kal cang hna usih timi kha atu chun caan ah nan sinah hakkauh nawn in tlamtling lo in chim le phuan ka duhmi si. Kan chim kan phuanmi Pathian nih ṭha um si ahcun kan lila tah kan cu kan pek ko seh. Lunglawmhnak tampi kan ngei. Caan kha mah vialte si lai i tuzan le khai kan pumh ding si ṭhan lai. Caan tu cu. Dawtnak Kan Bawipa Jesuh Khrih velnge zaangfahnak a Thiang Thlarau sinin a rami hnangamnak daihnak lamthlunpinak cu nihin ah lawmhnak raithawinak ni sunglawi ah hika hmun ah rak phan i Pathian a thangṭhatmi zumtu fanu fapa nan dihlak cungah hin atu le zungzal dong ca nan hun caan ko seh.